dziko la United States of America pansi pa mtsogoleri wake Donald Trump pa 7 January lidalengeza za kutuluka kwake mu organizations osiyanasiyana amene iwo lidalimo, ndipo mu organizations amenewa adali ma international organizations komanso ma organization omwe ali pansi pa bungwe la United Nations. Ndipo dziko la United States of America lidafotokoza kuti likutuluka mu ma organizations amenewa ndi cholinga chofuna kuchita focus pa zochitika za dziko lawo. Ndipo mwadzina zimene dziko limene la United Nations lidatulukamo ndi monga ma program amene adali focus pa nkhani ya kusintha kwa nyengo komanso mbali zina zimene zimaonekera nkhani ya gender equality and women's empowerment. Ndipo izi zidasimikiziridwa ndi ma officials amdziko limene la America komanso Trump kunena kuti pafupifupi mabungwe okwana 35 amene si ali pansi pa bungwe la United Nations komanso 31 omwe ali pansi pa United Nations iwowa atuluka mu mabungwe amenewa. Ndipo malingana ndi kafukufuku zidapezeka kunena kuti dziko la US ndi limene limachita kwakukulu kwambiri amaka mabungwewa, ndipo kumbali ya nkhani yokhuza zoona za kusintha kwa nyengo ilo dziko la America lidali limodzi mwa maiko amene adali ngati parent pa ma agreement amene adachitika mchaka cha 2013 amene adachitikira ku Paris kumeneko ku France. Ndipo chiganizo chotuluka mu ma organizations wa chachitika kusatiranso kuchomba kwawo kapena kuti kusapezeka nawo ku mkumano omwe udalipo kumeneko ku Washington. Dziko la US silidachite nawo mkumano umene udalipo mchaka chapitachi, ndipo zimene zinachitika ndi zona zoti pangotulusanso nthawi ndipo mwini wakulengeza za kutuluka kwawo mu mabungwe yomwewo adalimo. So malingana ndi kutuluka kwa US mabungwewa zakhala zikupereka nkhawa kunena kuti mabungwe ena omwenso adali kuyang'anira dziko lino la Malawi ndi kuti pakhala povutirapo chifukwa dziko la United States ndi limene limachita kwambiri support zinthu zosiyanasiyana mu mabungwe amene wamaka kuchita fandi magawo osiyanasiyana, ndipo anthu ambiri akhala kudera nkhawa maka pa nkhani yokhuza ofa kapena kuti thandizo limene dziko la US lakhala likupereka kuno Malawi maka ma organizations okhuza ndi kuthana ndi nthenda ya HIV komanso nkhani yokhuza za umoyo magawo osiyanasiyana. So mu tsiku la lero ndili pano kukufotokozerani kuti pambali pa zonsezo dziko la America komanso dziko la Malawi lachitana mgwirizano wa zaka 5 umene ndi mgwirizano uja amene amautchula kuti Memorandum of Understanding. Ndipo mgwirizano umene wachitikawo walengezedwa dzulo pa 14 January mchaka chimenechi cha 2026, ndipo mgwirizano ndi wa zaka zosaposera zisanu, ndipo mgwirizano ndi wa ndalama zokwana 936 million US dollars imene ilunjike kwambiri pa nkhani ya zaumoyo. Dziko la Malawi ndi America lachita mgwirizano umene wa zaka 5 kuchokera mu chaka chino cha 2026 kufika mchaka cha 2030, ndi kuti chimene akhale akuchita pano pa dziko la America malinga ndi mgwirizano umene akhala akuthandizira kwambiri ku nkhani ya zaumoyo. Ndipo malingana ndi mgwirizano kufotokoza kunena kuti mgwirizano ndi othandiza dziko lino la Malawi pa nkhani ya zaumoyo, ndipo izi zachitika chonchi malingana ndi programu imene dziko la America yakonza imene kumayitchula kuti America First Global Health Strategy. Ndipo malingana ndi dongosolo lonse imene lilili ndalama zimene zili pa mgwirizano ndi zokwana 936 million zimene ziperekedwe kuno Malawi kwa zaka 5 ndi boma la US. Komano chimene chichitike ndi chonena kuti dziko la US lipereka ndalama zokwana 792 million US dollars, ndi kuti dziko la Malawi liperekapo 143.8 million US dollars. So mukayiona nkhani ndionena kuti palibe chaulere kapena kuti dziko la Malawi pambali pona kuti lasiyana ndi dziko la US kuti alichita offer ndalama zimenezi, komano ndalamazo akazichita break nkhani ndiona kuti 792 million US dollars ndi imene ichokere ku America, pamene 143.8 million US dollars
limene dziko la Malawi lipereke pokha ngati dziko. Ndipo ma areas amene akhala kuchita focus ndi monga kuchita support pa nkhani yolimbana ndi matenda a HIV komanso AIDS komanso malungo ndi nthenda zina zimene zimakhala zokhuza anthu kwambiri. Ndipo komanso akhala akuthandizira gawo lija la HRC komanso nkhani yakuthandizapo pa nthenda zimene zimabuka mwazizi ngati china kolera yes ndi zina zotero. So mgwirizano umene wachitika ndi umenewo umene yakutchula kuti Memorandum of Understanding MOU, mgwirizano umene ulipo padakali pano kutsatira kutuluka kwa US mu mabungwe angapo omwenso amene amathandizira ku dziko lino la Malawi, zimene zidapereka nkhawa ku dziko la Malawi kunena kuti mwina zithandizo zimene dziko lakhala likulandira zikhalano zisakufika kamba kwa kutuluka kwa dziko limene la US mu maborders angapo amene ali mu United Nations komanso ena amene sali pansi pa United Nations koma omwe iwo amapezekapo. Komanso posachedwapa mtsogoleri wa United Nations pakati pa adatulutsa chikalata chopempha dziko la US kunena kuti ngakhale atuluka mu mabungwe awo komano akupempha kuti ngati ngotheka azichitabe fund pambali ponena kuti atuluka chifukwa iwowa ndi amene amathandiza kwambiri mabungwe osiyanasiyana. Ndipo mukufotokoza mafotokozo kuti nthawi zina zimatheka kuti dziko limene la America limatha kutenga budget yonse imene yatulutsidwa kuti ichitidwe hando komano kusatira kulamula kwa Donald Trump iwo adatuluka. Ndipo mabungwe onse akawaphatikiza ndi 66 chifukwa 35 ali pansi pa mabungwe omwe si a United Nations komano 31 ndi amene ali mu United Nations. So iwo atuluka mu mabungwewa ponena kuti zimene zimachitika mu mabungwewa sizimalingana ndi ma goals a United States of America, malo makewo achita ganizo loti asakhalenso pansi pa mabungwe amenewa. So pano tikukamba kuti malo mwake dziko la US lachita mgwirizano ndi dziko la Malawi, mgwirizano wa zaka 5 umene akhale akuthandiza dziko lino mukumbali ya zaumoyo. Ndipo mgwirizano fotokoza kunena kuti akhale akuchita ndrama offer zokwana 936 million US dollars koma ndrama ndimene ikuonesa kuti ithandizidwire dziko la Malawi koma ikayichitidwa break ndrama ikumaonesa kunena kuti 792 million US dollars ndi yomwe ichokere mdziko la America pamene 143.8 million US dollars ndimene dziko la Malawi lipereke kuinjezera pamwamba pa ndrama zimene US ipereke. Komano ndi kuti ifeyo tikupereka mwina pafupi 5% ya ndalama pafupi the rest ndiyochokera mdziko la US. Komano ilinso ndi tanthauzo lina kuti kulibe chaulere, ndipo ukafuna kuthandizidwa nthawi zambiri umafunika uziyambaponso ndiwe mwini ndimene zilili pamenepo pa mgwirizano umene wachitika. Ndipo ndikuwuzani kuti officialized ndi pa 14 January chaka chimenechi cha 2026. So timve maganizo anu kusatira mgwirizano umene wachitika pakati pa dziko la Malawi komanso US umene uli focused pa nkhani ya zaumoyo kuno ku Malawi makapothana ndi nthenda ya HIV AIDS komanso malungo ndi nthenda zina zosiyanasiyana. Choncho timve maganizo anu through comment section kuti padakali pano kuchokera mchaka cha 2026 tikhale tikuyenda ndi US magawo amenewo azaumoyo kupatulapo kuti dzikoli latuluka ma organizations ena amene amathandizanso dziko lino la Malawi. So through comment section ndi momwe tingadziwire maganizo anu za momwe mwayilandira nkhani imeneyi ya mgwirizano wa America komanso US. And mu video mtsigulu lero mutali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda osaiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa ma videos amene tikukonzerani pano pa Samba Vita YouTube channel. Bye.